nii auto siin on, aga inimesi praegu ei näe kuskil. Aga mingi hull saba pidi olema kuskil. Nii, mingid inimesed seal taga kõnnivad. Sõidame sinna otsa peale äkki. Seal ongi ilmselt, jah. No, mis me siin näeme? Jäägi ei näe siin. Kõik on vist lännile tulnud siin. Päris jõhkralt auto siin. No, võitin siin midagi üles võtta. Päris korralikult rahvast. Kus kohta on minema? Ma vaatan. Joo! Oh, lolli tiim on ka olemas siin. Oh my god, minu kui järjekord. Huvitab, miks iga vajadaks? See on selline või kutseline kord kodil, mis ta eest. Või on nii kõrst. Aa, siis noh, lihtsalt käis. Mätt külge on nüüd kohtunud. Oh, nii, no nema! Teeme väikest videot. Aga autogrammi! Päris jõhkralt rahvast on siin. Vada! Vaba! Jumale, Eest Vaba riigi nimel! Ruumi, ruumi, ruumi! Saadad! Ma olen teist reed. Ja... Üleval võrgseid laiali võrgseid töötab igal pool nüüd. Väga hea. On tehnud see põsjalgi üle? Jah, see üles lõpuks, aga sellega on enemigi omad probleemid. Te ei tahtnud negelub läbi üles jagada. Rada vaba! Kes tahab piletiga, lähevad sinna poole. Kes on turvakontrolli, on seal poole. Ääre kongi kinni, seda seal. Vaba läheb. On nii ilus Xbox, et on vaja pildistada kohe. Digitaalse peegli kaamida. Kui sa tead, mis sa lähed, siis on hea ju. Dead Ring of Death Microsoft enda konsooliga. Aga see ei ole Red Ring of Death, see on täis Red of Death või mida iganes. Kas see konsool pidi olema mängimiseks siin või? Jah. Aga kas te soovite, et ma teen korda selle või? Mis sa teed, Tower Picks või mis teed mulle? Ma olen ahju selle, ema vaadi. Meil on siin probleem, et inimene on Microsoftis kohale toonud Xboxi, mis nagu tahaks töödata, aga töötab ainult 3-4 punase tulega. Kuidas see käib siis, et nagu, et pilgutad ühte silma, siis üks tuluke läheb kinni ja pilgutad teistest teine tuluke või? Jah. See tahab 4 pulti vaad raha lihtsalt. Aha, panite 4 pulti taha ja siis... Jah. Okei. Aga kuidas seda lahendatakse nüüd? Kus lahendakse või? Prigi kasti lisataks, milleks uue järgi. No selge, kes tahab endale tööd natukene, siis otsige TTÜ prügi kastides siukest konsooli. Mind kuskil näevad. Jõusaalis. Jõusaalis? Käid Revalis. Käin Revalis, jõusaalis täpselt. Aga ma muidu teen YouTube'is videosi ka, aga sa vist ei tea seda või? Otsi YouTube'is saade tagel, otsi Facebook'is ka. Nii, siin toimub, mis asi? Flatout 3 või? Flatout 4? 2. Flatout 4, see on nüüd... Beta versioon, mis ei ole avalikustatud, see on väga salajane versioon. See on see uus Flatout, siis mida Parkware just esitles, on ju? Kas tulid Flatout 2 võistlema? Jah. Kas sa oled väga hea selles mängus? Jah. Okei, okay, kõik hea sulle? Jah. Kõik head sulle? Nii, kohe lähme enda laua juurde, mis on special pandud meile siia ülesse. Nii, siin toimub triple screen action. Kõige väiksed monitorid on, võiksid suuremad olla, 50-sed. 100-tallised. Jah, väga õieti öeldud, 100-tallised. See on nagu kuidagi nagu
No. Ajad oli pole päris minuks. Kus ma nägin viimalt poes, nägin kui kassiir mulle ma panin asju läbi seal. See oli umbes nii väike sõpun. Nii. Ja meie laud peaks siis olema kõige suurem laud üldse siin. Väga korralik. Siia läheb siis vesihautusega arvuti peale koos GTX 690 Sony 3D prillidega ja siia siis saate tulla, kus siis saate kogeda Crysis 3 nii nagu seda mängida peaks. Nii nagu tootjad tahavad, et te mängiksite seda Sony 3D prillidega ja maksimum graafikaga. Nii et homme kell 3 olge siin koha peal, siin nurga peal, võtke rivvi ilusti ennast ja saate proovida. Aga mis siin ikka, ma lähme edasi nüüd ja ilmselt need kohad on siis üsna peatselt täis. Full drop of my